mayambo ahanba magdada Helly Maisnamna taramna okchabaga loinana khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi maming Manem Kijabi Mamou wari asibu ibirakpana Langanar. Wari asi mayam punna taminarase. Mamangagi matam amada sel yamna paiba imung ama leirami. Imung asigini haibada law inkol marang kaina leirami. Awad apa amata hek leiramde. Mayamna imung asida nolukna amadi ikai khumnana chatlami. Imung asi atay kana amagi imung nate. Chaurel amadi laimagi imungni. Makoy anigi ni haibada machanupi amaga nupa amaga leirami adubu. Mamagumna sel pai haiduna mangak hagatpa tawdi. Miyamna yananaba chatli. Aduna mama laima bumina nushidi hairabaso makoy anibudi miyamna yamna nushibirami. Adubu laikai aduda miyamna laima budi fana hainaba yaude tati machi ngangnare nungsidre haiduna maramdi. Magi ay mangaire haiba napal aduna adubu mahakti khangzade masana masagi asoybadi. Nongmagi numitni numidang wairamni khulgi lamhang machi amada laimagi machanupa hiyairel ado magi thamoina khoidajabi nungsibi melai aduga achikpa mafam aduda wari sanajari. Hiyairel magi nungsibibu nungsina yengduna asumna hairei. Kayam kuina asumna unaduna wari saduna laikisi hainu. Aigi nakta lainingdraba nangba. Kaidobagi lainingoidoino. Adubu ta hiyairel aise matik yam chade. Ai khak matik chadaba natana. Aikhoi munga noiga yengnabadadi noina yam heli. Itik ipa chadana ahenba thiba taradra haina aina khali. Adudi aikhoi ni lapnaba pamiro nangise. Adugi matam nate taningdaba wa haiganu mele. Aina nangbu ngasimak aikhoi yumda pubada kanana kari haidurige. Aina nangidamakta lepisidi. Famduna lairambadagi tapna hogatuna melaidu tumina wa ama phawba haida leptuna lairami. Hiyaireldu magi nushibi asida munna yengduna wa makha tajai. Angang machanate matang chadana ningai tawgun mina uraga phajade. Wahai asiga loinana hiyairel ado mangonda yaurokpa sel khara nupi mangonda pirami aduga tapna. Sinane nangi leihode haiba khaido leinaro. Awatpa ma leibada aingonda dum hairo. Aina nangidamak lepi. Ai leirise phagida hangano lawa halase. Melaido nupa mangonda piroinaba midyeng ama yengduna lei. Nupi magi mataw aduda amuksu nungaijade. Aduna tapna themi. Yareba melai. Wakhal nungaitaba kaisu khaluranu. Aina nangidamak leiri haise lao. Yumdane ima khak leihawe haibadai. Nungaite ai thilamagi. Melai tanik pa khonjalda kapningba adubu khangladuna khumlai. Ta hiyairel aise nangi laman yamna tole. Nangnadi aigidamak mayam ama tawbi. Adubu ainadi nangidamak kasu tawba ngamdi. Tasengna aise nanga yengnabada matik yamna chade. Aikhoi ani lapnarasiba. Adudaidine ai sauroktoiba. Amuk haiba wada uthokna gyan tadrise kaigino haibanida. Aina haidi lao. Wa makha taranu ko. Ai wa makha taba pamde. Taningde ko. Asi haina nupi adugi khudang adu paiduna chingduna purakle. Aduga magi ekagari aduda haptuna mayum thongal phawba thinbirami aduga mahaksu mayumda hankhirami. Ya changlakpa matam oirakle. Machana mamli tawrakpa aduda halakpa oiba aduda mangolda numidang thongnanaba insang manduna leirambi mama aduna machapu kaurai. Thabana tapna. Nupi macha ngaikho imagi manakta phamula. Melai harauna mamagi manakta changsinduna tapna famthe. Aduga mamagi mateng tawsinbi. Mama macha anido insang adu punna manminnai. Aduga tapna wado makha tarai. Hayeng khaidine numit leiringai halaknaba taw. Ima icha khak tarak leibani. Nangna thengna halakpase imagi wakhalse laitafam khangde. Bema masigi mathakta migi mihu haiba amasu lei. Yengsinbinaba yami. Khajik soibada nokna dogi ngaiduna leiriba miyamse karigi khangdribanu. Imana hairibase ichabu nungshibagi. Ima ichagi punsida anauba maisa ama langdanaba imana hairibani. Hoi haibagumna melai adu makok nomi hoi mai haide. Thaba nokmi tawna machade yengi. Machagi nungsiba maithong adubu ubada. Onthoknasu nungsida ichase. Mama aina yengliba makai pende.
ichagi mai thong ase. Ngaiko. Nangna chatluribasi kadaidano ibema. Awang lekaigi iche laimagi machanupado unaba chatluribra. Ha, khumune. Imana hanglibasi khumune nangbo. Mamana khol khara wanglakpada melai mamada kina yengi. Aduga tablapna makok adu nomduna khumlai. Hoi ma. Mana unase haimandana chatlubane ima. Bema. Ima kari haigadabano haifam khangdi ichagi matausi. Nupa machado yamna pai. Magumba nupa macha ama iya oiba phangjaba laibak yamna pai. Adu aikhoiga makhoiga yengnabada thik nembana thalamba tagan imadi pamde. Khul lekaiga oire hayeng wathok oibada makhoigi michangda loina lekhini. Mado nang khangna chat. Matang asida melei kai haina khumgadabano khangdre aduna tumille. Mamana hairiba asibudi chummi adubu. Kikraba thamoi adugi kisini. Kudakta hekta kisi thokpa ngamloi. Aduna fuk haugatuna imungda gorong changkirami. Machagi matauda amukso thaba yamna nungaitaba ama pukjaduna lehawi. Tabli murum soli. Icha ningol pokpase onthokna waidako. Macha ningol gidamak mamana kayagi matik wai haibase. Piba pokpa mamana di khangloi. Imungda kangthola duda makhong yanduna tuminna tawfam khangdana famduna leiri melaidu. Apunaba amana puba gumna tawfam ama khangdre. Mahakta sengna mamagi wahaina kanbane nushibagi wahaina ga lumbane karomda chatkani chatfam khangde kok ngawre mahak. Matamdi khanghaude numidang oisinkre huzikti. Mama laima aduna makhoi punna chananaba haiduna numidang adugi insang mathel manga thaurang taurami. Sel paire matik awaba khangde chaning bacha setting basetuna leirami. Mamana chaksang atuda tauribadu machanupi oiribi thoinu mana mateng tauri mamagi asumna kuchau thaba asi mahak pamde aduna asumna tapna hairai. Ima haiso haibani nangi mathel mayamse othokna yamankhre aikhoibu siloina chaba ngamgadro. Hai hanubi nangi hanubi sabado amu hora abra. Isa kalingai chaba yaringai chahaudradi karamba matamda chagani ha. Napase hautrabadi chadine. Chalo nangi kaata leiruro. Thabak tawba talaktana chatpa yananaba thirakpa oirini nangido. Ting heklawi thoinudo mamagi wa aduda aduna fuk haugatuna chaksang adudagi thokre aduga mabungi manakta ipompomna lai. Machal nupi aduna pumduna lakpadu uraga hiyairel nokmi tawna. Imaga kai hainare aigi nakta pumduna laisina. Tacho aikhoi mase kamaina ngangnadoinu. Alfana oirasi phawbada ngangnaba yade. Magi aningba apambatuda tawduna lei. Karamba laina sarakpanu khangde. Yararoi semtokpa manarura noibema. Nangi laifam thokpa adum leiru. Tumine hek leitho. Chak loi horabo. Loi hore tacho. Insangdo manga thong hobani. Amado mulhaudri. Adu loiraga charasena koilao mu laurani. Machalgi wa aduda hiyairel nokjai thoinudu tapna. Chiro loina tawna hairai. Tacho nang nupi thirase natradi imungse mang takpa tarimi nangbo. Hiyairel machanupido onsinduna. Kamaina aina nupi thibaga imung mang takpaga kari mari leinarino. Onthokna su pangida ko ibung nangna pangbase onanga khangnariba iche melai aduna yumsida mawoina lakribadi imasu pothaduna nungaina leirani inamana thabak khuding mahut silani. Adubu inama oigadawriba iche melaidi imagumna tawraroi madi yum koiba haigani tasin khomjinba kangani. Adumaina aina khali aduna nangyam thuna luhongnaba tawraseba. Pungpen hek benjaba haibadu oirami hiyairel adu machalgi wa adu tabada. Aduna matomta momonok chai. Thoinudu lepte wa makha tarai. Aina haise sumdro tacho. Wakhal muna khalune afaba thabakti kuina leithaba phate. Chahisu angang natre wakhal khalu koibung nang. Tanja aduda mama laimana mabu kanna kaurakpa adubu tarami. Khonjelo tabada thoinu adu mabungda amuk onsinduna yamna hainingdana. Tu asigi aphawbi imase ayudradi leiba ngamdre haben. Ayamta chalukige tacho. Mabungda asi hairamduna mamagi manakta chatkirami. Machanupina hairamba wa kaya adubu tarubadagi hiyairel adu wakhal khanduna lehawi. Ngayhak aduda wakhal adu amuk nungai hanbire. Machalna haibakak nattana khalibani mahaksu melai asi yamna thuna mayumda puraklage haina. Hoide
Ichalna haibisu haibani. Ai melega yam thona luhongnaba sinba tare. Natrabadi yumse mang takpa tare. Asumna khanduna leiringai tanjada mamana chak loire haiduna kanna kaurei. Aduna tahana chaksang aduda laktuna mayam aduga ikoi koina chak adubu chaba haurami. Asumna chak ising adu chaminaringaida chak puk thalle haibagi matang aduda mama laimana machada yengduna tapna mayam adusu taja sanu matagumna hairei. Matamse haukiba kanghaude. Icha singse angang oirugoi khallaga loina chawri luhongba matam oirakle. Ainane adugidamakta icha nupagi imau oibada matik chabi ama haina singnaba haurabani ko. Mamagi waduda hiyairel adu charamba chaka hage tawi. Mamada khangyeng hek yengi. Charamba pumba leptuna hiyairel khaknate. Thoinu masuni mamada yengi. Wakhala aduda khali asumna thoinu mana. Kaino imana tawrisiba. Siwa khoi imada oidraba. Machagi apampamda kaisu ujibasibu. Ngaurabra kaino madasiba. Masu khangineba tachawne ichemi leibu yam pamjai thamoi singna nusijai haibase. Aduga kaiginoba. As onthokpani khoi masi. Magi nupina ngangliba adubu tarabada chawrel adu charamba chaktu leptuna nokmi magi nupida yengduna harauna hairei. Adudi mama yam phaine aikhoisu ahal oirak. Moigi matam haibado oirakle. Tasengna mapa chawrel madi angangsingna kari tawri karamba fibamda leiri haiba khangba natte. Aduna icham chamna magi nupina hairakliba wafam aduda yaningduna hairibani. Asum tauna mapa madi chak tokladuna hagatuna chatkre. Hiyairel tumina laithokpana afaba ama oiraroi khanduna mamada yengduna tapna wa hairei. Ima ai khangnajabi lei. Aduna imana hairiba wafamada aidi yaba ngomai. Aduna ngalinge sida haidokpiko. Natrabadi tungda ichopchopna batari. Mabungi wadu tabada thoinu haraubana loire mabungninga aduda asumna hai. Adunidana nupa thokpa haibasi. Nungaibana siri. Kumai haurani yenge. Laima machana magi chinthakta onsinduna khumlakpa asida machanupada sauna yengi aduga. Imagi achauba. Kaino ichana hairiba aduba. Imana tawribase nangi phananabani. Luhongma matam chapchari. Aduna imana matik chaba. Pamjaba imawa mathibani. Masibu kayamuk yamna kairabage. Hiyaira sauna fuk haugatuna mamada sauna yengi kholwangna makha tarei. Aigi khangnajaba lei khangna imana siliba thawrangni haiba ai loi khangi. Aduna imana khalibado khudak aduda hanto. Aduna afaba oigani haina khali. Achauba ai nanga khangnariba nupi machado ima pamde. Adunani thik nemba mi ima pamde. Apikpa makhoidi apikpa mahumda leijasan. Imana khaliba nupi asidi aikhoiga matik chaba nupini. Laima machada ase haina machada munna yengduna lei. Saunungba aduna henkiduna hiyairel adu makhatada wa ama khumlamda chaksang adudagi sauna thokre. Machana thokiba aduda yengduna. Asuk yamna pangdaba icha asibu karamba ichano. Mama ainabu magidamak phatanaba tawgadra haibanida. Mamana hairibadu taraduna thoinudu yaningdaba matau uttuna. Taningdeda imaso. Tachawna khangnaba pamjaba nupi leite hairdi phaba. Adusu nate. Lei khangna imana tawridubu chummibraba. Papu punine. To'o hairingaida to'o ima. Nachanupase saukhridi kainom tawbaniko. Machanupina amuk tanja chadana chairakpa asida machanupida amuk onsinkre. O yare. Nangsu hanubi amuk saranu. Hayeng karigumba nangsu aina sinba nupa natraga. Aina pamdaba nupada nayum hek palaba aibu phate haiganu. Wahai aduda thoinudu machinadu paithoktuna haining haizau haibagum leirami. Asum tauna numit asima haukre mathangi numitni. Ayuk anganbadagi hauna hiyairel adu mayumdagi thokibadagi halaktre. Hangba yaba maruk mapang kayada hangnare adubu phangba kauba leitre. Ngaiha khatnarabasu matomda yawba machanupani fatanungda thokadra haina yamna mipaizarami. Mamana mathwai wana leiba adu uraga thoinu adu mamagi manakta laktuna asumna tapna yengduna hairei. Haukhodana khatnabado nachanupada haujiti gai sare ha kapchau nangdi aduna pakche. Hai kari machino onthokna kankre. Kana laudana bu tawribano khangde. Mama aina ngangpada asumna yum thadoktuna chatpa haunabro. Laimado asumna ngahak wakhaladu munna khanduna leirami aduga wakhalama lakpagumna machanupida onsinduna asumna hairei. Yengoi yumda lengdana leiram nabung halakledana phaduna tham.
ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯦꯂꯩꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯐꯤꯡꯅ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯆꯦꯞꯊ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ: "ꯍꯣ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯌꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯍꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯃꯦꯂꯩꯃꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯊꯕꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯀꯧꯏ: "ꯏꯆꯦ, ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯐꯝꯁꯤ." ꯂꯩꯃ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯊꯕꯥ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ: "ꯏꯆꯦ, ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ? ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯅꯥꯎꯗ, ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ." ꯂꯩꯃ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯩ ꯋꯥ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ?" ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯁꯦꯡꯅ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯃꯥꯁꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ: "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯦ." ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ: "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯕꯥ, ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯥ, ꯏꯆꯦꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯄꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯊꯥ ꯄꯥꯝꯒꯅꯨ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯍꯨꯝ ꯁꯥꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯄꯤꯛꯄꯒꯤꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯃꯍꯨꯝ ꯁꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ." ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯇꯍꯥꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ: "ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯊꯛ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ? ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯅꯨ." ꯃꯔꯥꯜꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯦꯂꯩ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯞꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯔꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ: "ꯅꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯜꯂꯤꯕ? ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ?" ꯊꯕꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯕ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗ ꯈꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯇꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯗꯦ, ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ꯫ ꯈꯨꯜ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ "ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ." "ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯇꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ, ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ." "ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ." "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ తాꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ." ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯐꯠꯇꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯅ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯝꯖꯔꯝꯗꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯌꯥꯛꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯈꯨꯀꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯃꯦꯂꯩ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯍꯪꯀꯠꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯨꯔꯝꯃꯨ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯌꯥꯟꯒꯗꯕ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯈꯔ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯨ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯆꯥꯕꯒ ꯇꯧꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯇꯜꯂꯦ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯂꯩꯃ ꯃꯃꯧꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯏꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯁꯩꯇ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯧ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯃꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯅꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯀꯅꯤꯀꯣ ꯂꯩꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯖꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅꯒ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟꯗ ꯌꯩꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯍꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯕꯦꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯧꯒꯦꯁꯨ ꯇꯧꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯨꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯕꯥꯕꯥ ꯅꯃꯧ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯆꯩꯔꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯅꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯀꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕꯅ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯐꯠꯇꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯑꯣꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯩꯕ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯀꯤꯅ ꯆꯠꯄꯤ ꯃꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯛꯄꯁꯦ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯪꯂꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯕꯥ ꯃꯄꯦ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯏꯅ
Namana chana aduk sona leiradi mina amta usittaba tare. Naya nupana noigidamakta lepiba aduni. Aduna iche chalu kaino. Nong nini dum laithujo kanana karibu tawnige. Nupidugi wado taraga nokchai thaba aduga tapna makha tarai. Hayeng matang chabada hek chatpa haiduni. Ado nang asumna he isagi pau khara khara pubira uko. Somdana fi ayambadu loina suraga manemna hairamba adugi tung inna laibak adusu yengba haurami. Matang aduda thabak suba chatkiba mapuroiba hiaril do halakli. Mana halakpada magi nupina thabak suduna lairambaduna nungaitana jangsinduna. Kainu nang tawramise nungsa sarakansida tawgisu horen numidang waram tawba yadro. Manemna loisindaba yade hairami hairadi imung asi mahi langba tare mau phatabi tarani amadi mapuroiba asibusu nupigi michang changba nupa ama tarani khanduna haina singna losinaba hodai. Aduga tapna pakhum pirai nukmi mapuroibada yengduna. Aina sum hiptuna laibado nungaitena tawbani. Tawfam ama khangdre yumsida itomta sum laibase. Ima di kai chakiba. Thabak ama chaki ima haladi puno pochai singse amuk thaba yarani. Nusa marakta kuina famduna fi surubagi wabane manemna mabu ngahaktang potha handabane tasengna wari meleido. Magi nupigi hairakliba mawong mataw adu uraga nungaitraduna tapna hairai. Nangbu yang waraba. Nangdi nasasu khara sonmi. Thabak sunaba mi ama thamsiro. Aibu kayam soladana. Yani aina aigi ithawtawdana kanana tawnige. Wari sana sana makhoi anidu punna makhoigi kada changlai. Melai tapna mapuroibada yengna. Yumda chataba kuire. Imadubu karam tawramdoino khangde. Nongmatasu macha aigi manakta lakte. Aina su chatpa sangde. Aduna yaragadi nang horen imagi manakta khara chatuna. Imagi awada pada khara yengbigera. Kai aina chatoino chalabasu nanga iga punna chakadabani aphangbisidi. Chalo loisalo aige chase adugane nganna hala lori. Talli mauna mapamda chatli haina khini matam khara leiraga chase. Yade aina haiba ilu chalo. Mapuroibane hekta yadraduna melaidu tanna mapamda chadanaba loisali. Matang aduda manemdu halakli. Manem madi machanupa asi halakle haiba khangdabana magi haunabidu tawrai. Hai bema laune tumduna lairabro nangbo. Aina tawramu haiba thaba inkhang adu nangbu tawrabro. Thoro imungda kari manam namduna lairibage. Manemna kana kawrakpa aduda thuna thoglai. Mamongna fi phajaba setuna thorakpa adu uraga. Nangdi make semduna lairi boire. Adudi aina haiba tawramu haiba thabak amata tawdri haina takpani ne. Hai nang aibu kidabra. Aina kari hai. Aina yumasida laige haiba taragadi nang aina haiba ilu haiba natro. Pitat padana horakpanina nungaiba yumsida laibase nungaijaramani ne. Melaido manemna seranaba wakhalama khalibadu urabada nungaiche aduna sentoknaba honai. Natema ai imana tawramu haiba thabak khuding loina tawri. Aido yumda ngata chalugena tawbani. Napamda ai ujingede kari thaigena tawribano. Ha nangise kari thaiga tawribano ba. Aina ai ama lairingede kusi tawba yaroi haiba natro. Matang aduda imungdagi hiyarel adu thorai. Machanupa thoglokpa ubada mana hojik haikhiba mayam adu taramani haina khalli. Hiyarel mamada munna yengduna. Aduro imana namobu nushi haiba. Ai leitaba matamda namawda thina tawi haiba ai khangi. Adubu ai una mit tangba amagumna lairibani. Adubu adugumba pukchel pikpa imadi macha aina ima haina kawningde. Hayo ngasi phawba leirakpa asida namong nupine imada kari aramba imada yaningdaba thabak tawkhrage. Fare adudi ima yumsida lehau. Aigi nupi lairabisi puduna ne ai sungamnanaba hingurage. Asi haiduna chatnanaba same side. Machagi maguladu ningthina khangba mama ama oibana machabu asumna amuk khami. Ibungo adumaina tawgon. Achauba se ima yamna soikri. Ichada matung amuk hanna imabu thina tawraga. Pukchel pikpa isagida khaluba aina pumnamak lanbani. Adubu ngasidagidine ai wakhal taduna imawa sibu luna tawragi. Adubu nang yumse thadokduna chatke haiba wadudi haiganuko. Asum tawna hojikte mamaubu leimana nushina amadi luna chana tawkhre. Thaba maso mayanupana mabu ningthina yengsinbirami. Isorgi kumhaidagi hojikte machanupa amasu phangjari.
ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫